थोड़ा सा ऊपर. Again, you need to engage the barriers. Lock, lock, lock. Here, down. Lock it here. Again, it's a body drop. So breathe in. As he breathes out, drop. That's it. L1 एक बार करके निकालो सर ऐसे. L1 में ये मूवमेंट थोड़ा सा ऊपर जाएगा, ड्रॉप होगा, पोजीशनिंग. हाँ अभी स्टेबलाइज जो कर रहे हैं वो भी ऊपर आ जाएगा. ऊपर आ जाएगा. तो यू आर स्टेबलाइजिंग एट द लेवल ऑफ L2 L3. बिल्कुल. इट कम्स अप. जहाँ पे आपको करना है उस एरिया को आपको ब्लॉक करना है. Block the transverse process of the area because you need to open it up, not the spinous. Transverse, only thrust.